Diyos marahay na aga sa indagabos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamigbi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamigbi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namomotan asin mga pagrugari, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyo ang mga minasunod. Pasasalamat, Cambrehamel family, Gemma Nakama, Bong and Jing Gapayaw and family, Reyes family, for all the blessings received, ni Marites Baco, Build East Construction and Supply Incorporation, Hazel Hipolito and family, Leia and Cynthia Ramos. Para sa kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of family, ni Rosie Asupardo Cantara and family, Corazon Bonagua. For board exam for criminologist, ni Jenica Caneleta. For board exam of Edmar Mangampo, ni Michael Mangampo. Sa kahagadan kan De La Cruz family, for board exam in BS Criminology, ni John Patrick Nidea. For guidance, safety, protection for Marian Faith Ante, ni Marites Baco. For good health of Virginia and Saturnino Baco, ni Marites Baco. Sa kahagadan ni Crisanta Monira M. Ravalo, asin Johan Sebastian Porlaje. Para sa kapahingaloan ka mga minasunod na kalag, Numeriano Sr. Kansamar family, Froilan ni Rosie Asupardo Cantara and family, Eduardo Can Mendoza family, Francisco Ancola ni Rosie Asupardo Cantara and family. Para sa kalag ni Nahononoy, Melton, Jose, Josefa, Antonio, Maria Asinjovito, ni Tess D. and family, para kay John Kenneth, Canayo and Sevillano family, Eduardo Sr. and Edwin, ni Bong and Jing Kapayaw and family, J. Sibel, Glendo and All Souls,
ni Thelma Padre, Bernardino Josefa asin Evangeline, kan Azupardo Cantara family, Juan, Gloria, Pilar, Sylvia, Antonio, Ruben, Hihino, Andrew Juanito, Miriam, Roland, and Bendon, kan Azupardo Cantara family, Karina asin Elmer, kan Diskaya family, Emmanuel ni Lorna and Ryan and family, para kina Manuel Natividad, Edgar asin Benjamin, ni Eddie Andes, asin kina Roberto asin Alex, ni Erlinda Abion. Sa liwat, Diyos maray na aga sa indogabos mga tugang. Ngunyan, iyo ang ikakagwalong Domingo kan ordinaryong panahon, asin isineselebral man niyato ang St. John Mary Vianney Sunday. Matindog na po ang gabos, asin awiton niyato ang awit sa pagpuon. Pinupunantaan sa tuyang aldaw sa altar kan kagurangnan, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong spirito. Kan nakaaging mga Domingo, nadangugtaan kagurangnan sa Ebanghelyo, nagtutukdo manungod sa kahadean kan langit, pinaagi sa manlain-lain na parabola. Ngunya na Domingo, pinag-uugmata na ang Diyos, pinapakakan kita, asin pinapabasog. Punantaan selebrasyon, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ko'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos.
Mahirak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pumarayan sa Diyos na ikaasa, asin sa dagat at uninungan, salamat ang marayan. Inomami ka, rinurot kami ka, sinasulami kami na karuraway ka, pinapasalamat ka, uli ka, daklang kamurawayan, kagurangan na Diyos, ating langit mo, Diyos ang makaguran, kagurangan aking butong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Kordero kang Diyos, aking kanaman. Ikaw na nagmamara, katulad ng salan kang kinaman, kairati kami. Ikaw na nagmamara, katulad ng salan kang kinaman, ako at sa mong pagkilala. Ikaw na nagmamara sa tuwang kanaman, kairati kami. Dahil kasalan banal, ikasalan kaurangan, ikasalan orong kalangkang. Jesucristo na ilang, kan Espiritu Santo, sa kamurangan na Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa imong mga nasasangkuban, asin warasan sa mga naghahagad, ang daing tapos na karahayan. Tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, ang kaggibo asin kagsakop, ang mga linalang baguhon, asin ang binago, padanayon. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, kita gabos iniimbitaran na magrani sa Dios, asin akuon ang biyaya nindaing bayad. Inisarong imbitasyon sa tunay na kaugmahan na siya sanaan makakatao. An enot na babasahon.
Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsasabi ang kagurangnan, madya kamo gabos na napapaha, uya ang tubig. Madya kamo na mayo nin kwarta, bakal asin kakan. Madya bakal kamo nin arak sa kagatas, alagad mayo ini nin bayan. Ta daw ta inuubos tindoan sa indong kwarta para sa dai nakakabasog. Ta daw ta inuubos tindoan sa indong tandan, asin padagos pa kamong nagugutom. Dangugan nindo ako asin gibuha ang sasabihon ko. Dangan, mananamitan nindo ang pinakamarahay sa gabos na kakanon. Pag hinanyog kamo sa kung banwaan, asin dumulok kamo sako. Madya kamo sako, asin magkakaigwanin kapanuan, an sa indong buhay. Magibo ako sa indo nintipan na daing katapusan, asin itatao ko sa indo, ang mga bendisyon na ipinanuga ko kay David. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Maugay asin mahihirakon ang kagurangnan, maluway sa pag-anggot asin dakula ano karahayan buot. Marhay ang kagurangnan sa gabos, asin mahihirakon sa gabos niyang gibo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Ang mga mata kan gabos naglalaom sa imo, asin ika ang nagtatao sa indanin kakanon sa itinalaan na panahon. Binubuksan mo ang sa imong mga kamot, asin binabasog mo kan sa imong ugay, ang gabos na may buhay. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Suripot ang kagurangnan sa gabos niyang gawi, maimbod sa gabos niyang gibo. Harani ang kagurangnan sa gabos na nagaapod sa iya, sa gabos na nagaapod sa iya sa katotohan. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Si San Pablo nagpahayag na daing anuman na makakasuhay sa sato sa pagkamuot ng Diyos, ini pagpagirumdom na sa tahaw kan manlain-lain na kadipisilan, kita magdadanay hulikan sa iyang dayaday na pagkamuot. Lugod magsarig kita, hulita kita, namomota ng Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, si Isay ang makakapasuhay sa to sa pagkamuot ni Kristo. Makapasuhay daw sa to ang kahaaditan o kadipisiran o pagpasakit o kagutuman o kaya kadukhaan o pag-alaman o kagadanan. Dai, ang gabos na ini madadaog ta huli ki Kristo na namuot sa to. Huli ta ako minatubod na maski ang kagadanan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga prinsipado, ang mga uyana, ang mga maabot pa, ang mga kapangyarihan o kahalangkawan, ang kahararoman o ang anuman na linalang, dahil pwedeng makapasuhay sa to sa pagkamot ni Diyos na yaon ti Kristo Jesus na sa tong kagurangnan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang paglukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan maaraman ni Jesus,
ang nangyari kay Juan Bautista, nagsakay siya sa sarong bangka, pasiring sa sarong lugar, siblag sa mga tawo. Alagad, kan maaraman ini kan mga tawo, nagralakaw sinda hali sa mga banwaan ninda, asin sinundan si Jesus. Paglusad ni Jesus sa bangka, nahiling niya ang kadakul-dakul na mga tawo, nahirak siya sa inda. Asin binulong niya ang mga naghihilang na kaiba ninda. Kan banggina, nagdulok sa iya ang mga disipulo dangan nagsabi, banggina, asin harayo ang lugar na ini. Subula ang mga tawo tanganing magbakal nin makakakan ninda. Nagsabi si Jesus, dai nakaipuhan na maghalik pasinda, tawan nindo ning kakanon. Alagad nagsabi sinda, igwasan na kita nin 5 tinapay saka 2 sira. Darahan nindo sako, ang sabi ni Jesus. Pinagbutan niyang magturukaw ang mga tawo sa duot, dangan kinuan niya ang 5 tinapay asin 2 sira, nagtingkalag sa langit asin nagpasalamat. Binaraak niya ang mga tinapay, dangan tinao sa mga disipulo, na tinauman kan mga disipulo sa mga tawo. Nagkarakan ang gabos, asin nagkabarasog. Pakatapos, tiniripon kan disipulo ang mga natada, 12 basket ang napano kan tada. May 5,000 lalaki ang nagkaon kan itong aldaw, da ikabilang ang mga babae asin mga aki sa mga binilang. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Narinig na po siguro ninyo ang salitang scarcity. Have you heard of that word? Scarcity. Perhaps for most of us, the first time we encountered this word was inside the classroom, sa economics class. We defined scarcity in the classroom as the condition of having limited resources and unlimited wants. Tinukduan kita na igwada ang scarcity pag kadakol kang gusto, pero dikit lang ang kakayahan mo. Scarcity. Alam niyo po, sa Tagalog at sa Bicol, mahirap i-translate ang scarcity. There is no one perfect word that can capture the several nuances of the word scarcity. Meron tayo mga approximation na translation. Pwedeng ang scarcity ay kapos. Kapos ang budget ko. That's scarcity. Pwede man na ang scarcity kulang. Parang kulang palagi ang pera ko. Pwede man ang scarcity mauubusan. Baka maubusan ako nin ayuda. Ang piniling beneficiary, 50 lang. Baka hindi kasya. Baka maubusan ako. Scarcity. Pwede man bitin. Hindi yata ako nabusog. Bitin ang pagkain. Scarcity. Aramtaan, eksperyensya kan scarcity. Pag igwang scarcity pirmi, ano pong nangyayari sa tao? Pag natuod ka na pirming kulang, anong nangyayari? Nakakanood, magtipid. Tipirin ang budget, baad magkulang. Tipirin ang oras, dapat matipid. Takadakol akong dapat matapos. Ang daming gagawin, tipirin ang oras. O kaya,
tipirin ang battery ng cellphone. Madami akong lakad today, madaling malobat ang cellphone ko, tipirin ang battery. O tipirin ang vacation leave. Kasi meron lang akong limited na leave credits. Dapat magli-leave lang ako para sa importanteng mga lakad. Tipirin ang social battery, sabi ng mga millennial at Gen Z. Hindi pwede na ang dami kong encounters in a day. Mapapagal ako mentally and socially. Ang dami ko pang gagawin mamayang gabi. Hindi ito bago sa ating mga Pilipino. Kitang mga Pinoy, tuod kitang magtipid. Paano iniisip ta na pobre ang satuyang nasyon, but we're not a poor country. Tingnan mo lang po yung mapa, mas malaki ang Pilipinas kaysa maraming mga bansa. We're a large nation. Aside from that, we are rich in natural resources. Pag nagbisita ka sa ibang nasyon, masabi ka, magayonon ang ibang bansa. Dangan pag minauli ka po bagadigding, ang pinakapangit na experience pag hali ka sa luwas. So pauli, ano po? Pag nag-uli ka tapos nahiling mo, pangit ng Pilipinas. Hindi ba natin kaya yun? Hindi ba natin pwedeng i-improve din ito? Because in fact, mayaman ang Pilipinas. Ang dami nating natural resources. Aside from that, mayaman tayo sa human resources. Ang Pinoy, kahit saan mo ilagay, masipag. We're not a poor country. We are a robbed country. Ninanakawan kasi tayo. Kaya ilang Pilipino ang nabubuhay sa scarcity. Kabisado natin ang experience ng scarcity dahil ninanakawan tayo. And you know, without noticing it, we may become so used to living in scarcity na nagsispill over ito sa iba't ibang parte ng ating buhay. Scarcity can even spill over our spiritual life. Baka hindi natin napapansin, pakiramdam natin ang Diyos, minamahal din tayo in the same way from a place of scarcity. Kaya, akala natin, tinitipid tayo ng Diyos. Akala natin, kuripot ang Diyos. And so, many of us, we approach God in prayer from a mentality of scarcity. Pag nasanay ka na magtipid, pag nasanay ka ng kinakapos, sa dasal, parang lagi ding kapos. Kaya anong itsura ng ating dasal? In prayer, we say, Lord, sorry na. Nasusupog na ako sa imo. Garo pabalik-balik po ako kagurangnan. Sorry po, day kaya akong disiplina. Kagurangnan, sorry na po. Paulit-ulit ang sakuyang kasalan. Kagurangnan, sorry na. Paulit-ulit ining sakuyang hinahagad. Parang hindi na po ako deserving. Listen, our prayers sound like coming from a place of scarcity, na parang tinitipid tayo ng Diyos. And we could almost imagine God telling us, oh, last mo na yan, ha? Kota ka na. Tama na yan. But God is not like that. Bako pong arog kaiyan ang mahal na Diyos sa satuya. We can see that in today's gospel. This Sunday, we read about the miracle of the multiplication of the bread and fish. Pinapamidbid sa tuya ni Jesus digdi ang sarong klase ning Dios, a God whose heart is abundant in generosity. Diyos na matinao, hindi kuripot, hindi nagbibilang ng ibibigay, kundi Diyos na sagana sa awa at sa habag. Diyos na mapagbigay. We can see that in the details of this gospel. Sarong aldaw, ang kagurangnan sabi digdi, nabaritaan na ang pinsan niyang si Juan Bautista nagadan. He was probably feeling a certain kind of grief. Kaya lang, kanahiling niyang kadakol na mga tawong nagsusurunod sa iya,
Sabi niya, his heart was moved with pity. Sabi niya, bulungon ko ngo na. Garo sabi ni Jesus, ay mamaya na itong grief ko. Mamaya na ako malulungkot kasi ang dami kong kailangang paglingkuran. Aram nindo an experience na iyan. Aram yan kan mga magurang na dawa mamundo, dawa magabat ang buot ay hindi pwedeng mahina ang loob. Isa-set aside muna natin yung grief. Kasi paano yung asawa ko? Paano yung mga anak ko? Mamaya na yung lungkot, kailangan kong tumayo at maglingkod. And when it was evening, pagtapos ng manggamot si Jesus, sabi ng mga disciples, kagurangnan, paulion mo na sinda tabanggi na po, gurutom na yan. The Lord said, there is no need to send them away. Give them food yourselves. Padaba kita ni Jesus. He wants to feed us. And because He wants to feed us, He gives us abundantly. A lot of food was given in this miracle. Sabi digdi, hali sa 5 tinapay asin 2 sira, pinakakan an ribo-ribo katawo. The detail, according to the gospel writer, is 5,000 people without counting the women and the children. Igwa pa nga ning natada, pirang basket po ang tada. Pirang basket, 12. Marami pang sobra because God's generosity is not barely sufficient. It overflows. What does this mean for us? Ano pong babaunin natin mula sa Ebanghelyo at the beginning of this new week, at the beginning of this new month of August? Ibig sabihin, stop approaching God from a place of scarcity. Huwag naman nating tratuhin ang Diyos na parang tinitipid tayo ng Diyos. It means we should stop approaching God as though we are to exhaust His goodness. Dai po matakot na magpangadji giraray. Dai po matakot o masupog na maghagad giraray. Even if you feel unworthy, even if you have fallen into the same sin over and over again, even if you have prayed the same prayer for many years, dai po masupog sa matakot. Kagurangnan, uni na naman po ako, parehas na pangadji. Hindi tayo tinitipid ng Diyos. Hindi po kuripot ang Diyos. But because God is generous, meron po itong implication. Kung ang Diyos natin ay mapagbigay, tayo rin po ay tinatawag maging mapagbigay. Kung tinawan kan Diyos, ikaman maging matinao. And we could immediately feel ourselves reacting. Ako, matao, ako generous. Kagurangnan, ata nga ni, anigo ako, sapat lang. This is just enough for my family. Sapat lang ang meron akong pera. Sapat lang ang aking kakayahan. Ang oras ko nga ni kagurangnan, limitado lang ini para lang sa sadiri ko. Ang dami kong kailangang gawin. Nagre-reklamo na tulos kita. What does that sound like? It sounds like the disciples in today's gospel. Kagurangnan, we only have 5 loaves and 2 fish. These are not enough. Dahil sa katunayan, tayo mismo, tinitipid natin ang Diyos. Kung minsan, tayo ang totoong kuripot. Pag Diyos na ang naghahagad sa tuya, habutan ng magtao. Pag ang mga dukha, ang pobre na ang nangangaipo, habutang magtao. Nagarubaga, mauubusan, habutang naiinaan. But notice, in the gospel, Jesus never asked the disciples to provide for everything for the 5,000 people. Ang hagad niya sana, i-offer kung ano ang igwasinda. Sabi ni Lord, 5 loaves and 2 fish, those are enough. And He took care of the rest. Thousands were able to eat. Dahil kapag nasa kamay natin, parang laging kulang na kulang. Pero pag nasa kamay ng Diyos, ang kaunti,
nagiging sapat, at minsan sobra pa sa sapat. Ang pamilya mi po nagdakula sa scarcity. Father's side and mother's side. Sa father's side, ang lola ko para tahi, ang lolo ko para uma. Sa mother's side, ang mag-agum si lolo saka si lola, parehas mananahi. Pero bako lang yan, dakul pasindang mga sideline. Ngunyan na aldaw, anibersaryo kan sa muyang lolo, kaya yaon ang pamilya ko, mga nakaputi digdi sa inotan. Si Lolo Numeriano, nagdakula po sa scarcity, sa pagtios. Pero garo pag nahiling mo siya, bako man itsurang tios. Maugma, magaya-gaya, dawa pobre, matinao. Mayaman si Lolo sa pangadji. Di ko malingawan, kada bes na mahali kami sa harong, mahalat siya duman sa gate. Hihilingon niya kami, mantang naghahali, He prays for us. Mayaman sa pamibi, mayaman sa paglilingkod sa pamilya, sa kapwa. Tadawa, kulang, pinapagkanigo. Mala, tanapaklase ang gabus na mga aki. Mala tamarhay ang buhay kan mga aki. Dahil pag nasa kamay ng tao, parang kulang. Pero pag nasa kamay ng Diyos, ang kaunti ay dumadami. And so, dear friends, in this Mass, may I invite you to offer the little that you have to the Lord. Ano mang dala ninyo ngayong umaga, dawa dikiton. Dikit na kusog, tapagal-pagal ka na. Dikit na paglaom, dikit na pagtubod. Mamaya pagtaas ko po ng tinapay at alak, lift your resources. Lift the little that you have. Kagurangnan inilang po an igwa ako. Ang kaunting kabutihan ay sapat na. Ang kaunting pasensya ay pwede na. Ang kaunti nating pagsisikap, pinagbubunga ng Diyos. Pabungahon lugod kan kagurangnan, ang dikit na igwa kita. Matindog po kita, simbagunta ang tataramon kan Diyos, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabus na nahiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na siya sa Kristo, bugtong na aki kan Diyos, sinamong dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, sinhuli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nani laman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria asin nani tawo, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa kod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, at sa iyang kahadaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaging mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako rin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Tiripunon taan sa tuyang mga pangangaipo, darahon ta sa satuyang Diyos. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magsaksi sa tataramon, asin sa gibo sa pagkamuot, asin pagmakulog kan Diyos, sa mga nagugutom, asin nangangaipo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad,
Kita maging mga lalaki asin babae na namimibi, asin maging andam sa paghiras nin panahon, asin kakayahan sa pagtabang sa mga nangangaipo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga lideres kan kinaban, asin mga yaon sa mga pwesto nin kapangyarihan, magtabang sa matanos, asin makatawang pagtaltag, kan kayamanan nin kinaban, na daing nasyon ang magsakit nin gutom, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang asin nagsasakit, makamati isa sa indang buhay, kan nakakapakusog na pagkamuot kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sagkod paman sa daing sagkod na bangkete sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. This Sunday is also called Vianney Sunday dahil sa Martes, kapiestahan ni San Juan Maria Vianney, patron nin mga padi. Ipamibi ta ang gabus na padi sa bilog na kinaban. Ipamibi ta man nalugod dakul pang mga hoben na lalaki ang maglaog sa pagpadi. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, girumdumunta po ang sa tong mga personal na pangangaipo, asin rumdumunan mga tawong ipinangako tang ipagpapangadji. Kasabay na ang mga tawong harani sa satuyang puso na nabubuhay sa scarcity. Arual daw nagugutom, kinakapos, nagkukulang. Langit nun na Ama, danay nagirumduma kami na nangangaipo kan sa imong pagkaherak, panuaan sa mong mga puso, asin lugod kami man magin matinao. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simba.
kagurangnan namimibi kami, kaugaying pabanala ining mga dulot, asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakripisyong espiritual, himua kami mismo na daing tapos na atang. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong spirito, iitaas an mga puso, intaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Siya na nahirak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa birhen, siya na nagtios kan krus, nagtalingkas samo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtaosamo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaiba kan angheles asin santos, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan. Ang kagurangnan, Diyos ni Mama, ang langit na sinaga, manokan sa imong kamurawayan. Sana, sana sa kaitasan, sana, sana sa kaitasan. Palaganan natigdig sa ngalan kagurangnan. Hosana, hosana sa kaitasan. Hosana, hosana sa kaitasan. Hosana, hosana sa kaitasan. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, Pagkagalan pagtangan, ipinapamalit kanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagot na ikaw mahal ako. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Girumduma ang surugoon mo na si Numeriano Sr. asin Teodora, Guillermo Sr. asin Natividad, na inapod mo sa imo hali sa kinaban na ini. Itugot mo na ang katubo sa pag-arog kan kagadanan kan sa imong aki, makisumaro sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Girimdumaan sa imong pagkahirak ang mga tugang mi na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan San Judas Tadeo, gabus na santos, na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa satuyang Ama, maghagod kita nin kakanon sa aroaldaw. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan,
Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang magturugang magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa pamiibi sa Obeleyo kan Dioceses kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpapasalamat sa ika-75 taon nin sa mong pagiging Dioceses. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto ngunyan asin sagkod paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusugaan sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli keso Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, Ipamibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. Matindog po, mamibi kita. Kagurangnan, ang tabayi, kandaing tapos na tabang, ang mga binagumo hulikan langit nun na atang, asin sa daing untok na pagsurog sa inda, pagkanigo asindang magkamit kandaing tapos na pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pro-seminaryo asin ongoing formation ng mga kapadian. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 41,757 pesos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot po sa 3,260 pesos and 80 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 10,205 pesos and 50 centavos para po ini sa Phil Mission asin tada. Siring man sa masunod na semana, Agosto 3 sagod 5, aldaw nin Lunes sagod Miyerkules, magkakaigwa po nin 3 masses for the dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre niyaon sa may parish office ang mga pangaran nin kalag na buot niyatong girumdumon. Ang nakolekta niyato para sa bulan nin Hulyo, hali sa tada canisters, igwang total na 4,885 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuwaon sa opisina ang canisters, tanganing magpuon naman na maghulog para sa bulan nin Agosto. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man bilang pagtaonin paggalang sa presensya kan kagurangnan sa simbahan, sa tuya pong pinapagirumdom ang pagsulot nin angay asin disenteng bado sa pag-atender kan banal na misa. Sa kababaihan, dai po magsulog nin sobrang halipot na bado, sleeveless, off-shoulder, crop tops asin shorts. Sa kalalakihan, likayan ang pagsulot nin sando asin shorts. Ang satuyang maayos na pagsulot nin bado, iyo ang simbolo kan satuyang pagrespeto sa Dios asin sa kasagraduhan kan simbahan. Salamat po sa indong kooperasyon. Asin mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous donors, duwang tig 1,000 pesos, 700 pesos, 1,000 pesos, apat na 500 pesos, Sariba Family, 2,000 pesos, HG and Ian Peña, 1,000 pesos, a devotee, 1,000 pesos, 400 pesos, and 100 pesos. Diyos mabalus po. Our diocese is 75 years old. Asinan saro sa mga biyaya kan sa tong jubileo, ang kadakol na mga bukasyon sa pagpadi, taon-taon daiman po kita nauubusan nin inuordinan. In fact, this coming Tuesday on the feast of St. John Vianney, igwa kitang uordinan na 5 mga tugang, 2 diakono uordinan bilang padi,
tulong seminarista o ordinan bilang diakono, duman po sa Albay Cathedral, imbitado po ang gabos alas 8 nin aga o magsabay sa live stream sa Radyo Veritas Legazpi. I noticed that there are young men attending this Mass. Kung namamatian mong inaapod ka kan mahal na Diyos sa pagpadi, o kung may midbid ka na buot magpadi, magrani sa maskisisay na padi o magrani sa parish office. Matindog po. An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong spirito. asin sa pagpuon kan bulan nin Agosto, bendisyonan po kamo kan mamumoto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kita sa paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos.